Biakinn thianghlim a thlengtu fanu fapa nan za te hnenah Pathian thluachuahnak um hram seh. Kum thar 2025 zarh hmaisabik kan thlen thei khal hi Pathian zaangfahnak a si. Kan dung zarh hnak cun kan uak deuh cu khal cu lungawi za a si. Tusun ah tinhimnak tla kan nei i Pathian zaangfahnak in an kim ti sehla pakhat dam lo ruang a si ziang ti ṭha hmailam ah kan tawlrel sal le ke kan hnim sal le ke kum thar hrang khal ah lungawinak tampi kan nei laksawng tlai in ṭhen nan par ah lungawi sim cawk lo ka nei tusun i kan kan kum thar hmai sibi khawm ah hin ziang ha ka sim le ṭhake ti hi ka ruat tam nawn ka ruat keimah ruat te cu ka rak ruat ve sinain ka ruahmi lakah a thupi hmang ti ka ruahmi cu Bawi Jesuh Khrih hi a suak i kum 30 le kum thum tiang a nung te kan ruat i Pathian hna ṭuannak ngaingai hi kum 30 kum thum sung a si tiah kan ruat i kum thum sungah a sun a zan in Pathian thu a sim i hna a ṭuan i netabik ah an that i van ah a kai tho sal i khami kum thum sung i hna a ṭuanmi le a thu simmi hmuahhmuah ziang ha thupi bik miangmo si pei aw ti khi keimah te ka ruat. Himi hi kho kho leilung tlun i ka rat san hnawh bikmi cu ti ziang ha si ke ti khi ka ruat. Cule a si mang ti ka ruahmi cu pathum a um i pakhat cu amah Bawi Jesuh Khrih in Thuthang ṭha phuan ding a thawk tikah ziang a ti ti le vancung uknak a nai zo nan sual siro tinhimnak lak u ti si. Cumi kha hmaisa bik i a tongmi si. Vancung uknak a rai zo nan sual siro tinhimnak lak u. Okay. Vancung uknak cu ziang ha si mirang tong cun the kingdom of God cu ziang ha si ti hi zir ciamco sehla reipi zir tlak si. Pathian uknak tiah Bawi Jesuh a timi ziang ha si ti hi. Cule a pahnihnak ah a zirhmi si thupi tiah a ruat ding Bawi Jesuh khal in tiah ka ruahmi ziang si ti le misual an sualnak ka sin rundam an ṭul. Cumi rundam ding ahcun anmah tein an rundam a thei lo ruangah tlen an ṭul. Satan kut chung ihsin suah an ṭul. An sual ngaidam a ṭul. Hell tla dingmi kha luat dingin tawlrel a ṭul. A ne tabik ahcun amai nunnak pek tiangin khami misual rundam dingah a nunnak a pek peknak tiang a thleng. Cumi cu thupi te ka ruat. Misual rundam dingah a ṭulmi a timi thihnak tiangin a tawlrel. Ka thi ding, in that ding, tho sal ding. Cule cumi thawn a bet chihmi ziang si ti le misual pawl lawngin kei cu in duh in hai harhdam pawl in sibawi an ṭul ual lo a na lawngin mina lawngin an ṭul sisi a timi kha mi harhdam lo sualnak ke dam lomi pawl hrangah a ra a ṭul a timi tiang thihnak tiang a nunnak a pek pahnihnak thupi te ka ruatmi si. Cule a pathumnak i a simmi a thupi tiah a ruat sike cu ti ka ruatmi cu pakhat le pakhat duhdawt o nan duhdawt awk a si le khuavel pawl in aw zumtu an si ual tian lo thei ding duhdawtnak nan neih lo ahcun khuavel mi lakah Jesuh zumtu nan si ding ti hi a lang lo ding. Duhdawt o. Keimah i ka lo duhdawt vekin pakhat le pakhat duhdawt aw ve u. Cun cumi thawn a biaṭimi ziang si ti le tangdor tein nung u. Amah a timi cu kan hnen ah ra u, colhdamnak nan ngah ding. Kei cu mi lungnem ka si i mi tangdormi ka si i a ti lai amah. Curuangah cun cumi pathum kha vancung uknak pakhat pahnihnak ah misual pawl rundamnak thu pahnih a pathumnak ah duhdawtnak le lungnemnak thawn nung o cumi pathum Bawi Jesuh Khrih leilung tlun a nun sungah hi mi pathum hi a kimter a simmi khal a si a thupi tiah ruat si ding te ka ruat. Curuangah cun tusun ah hin vancung Pathian uknak ziang ha si a rundamnak thu ziang ha si ti pawl hi sim ka tum lo ziang le ta tam tuk sim cawk ding khal sil. A pathumnak i duhdawtnak thawn nung o timi khal kha tam zet kan sim ṭheumi. Tusun i ka sim duhmi ziang si tel a ne tabi kha tangdor in nung u. Kei cu lungnemmi ka si, tangdormi ka si, ka ti ve khin i zir u. Keimah ti dan hi zir u. Tangdornak, lungnemnak kha nan zir a si le ziang a ti nan thil a zaang ding. Cumi tu si tu sut ka sim duhmi cu. A dang hma hma thupi zat kha midang an hmun dang kan hmun dang ah caan dang kan sim ko kan sim ringring ko sinan tu sun ah hin kan sim ringring cia khal si dah nain tu sun i ka sim duhmi cu tangdor in nung lungnem in nung Tangdor le lungnem i a nung thei lomi pawl ziang an cang ṭheo. Von zoh ta hmata lo ma. Cumi si von siar ta sela. Matai 20 tumpi patu Matai bung 20 cang cang kulnak ka von siar ta he ka rak ngai la. Tangdor tum lo pawl ruangah piahtana suak. Cule Zebedi nupi cu Jesuh hnenah a fapa pahnih thawn an ra. Jesuh hmaiah cun a kun i zaangfah a dil. Ziangso na duh tiah Jesuh in a sut. Anih in siangpahrang na si tikah ka fapa pahnih hi na vorhlam le na kehlam ah an to theinak dingah thu i kam aw a ti. Jesuh in nan dilmi hi ziang kan dil ti nan thei lo. Ka in dingmi tuarnak khua ṭha hi nan in thei ding maw tiah a sut. A fapa pahnih cun kan in thei ding an ti. A ngaingai ti ahcun an in thei lo. An kaih tik an tlan mai si, an in lo. Kan in thei ding an ti nain in in lo. Ziang kan dil ti kha an thei cu ca lo. Cule Jesuh cun ka in dingmi khua thai cu nan i thei ve ngai men ding. Asinain ka vorhlam le ka ketlam i zo a to ding ti cu a hriltu cu kei ka si lo. Hi tonak tla cu ka pa in a timhtuahsak ciami pawl hrangah a si a ti. Cui thu cu dungthluntu dang pahra in an theih tikah cute unau pahnih par an thinheng ngaingai. Curuangah an zaten Jesuh in a ko hai i a ko khawm i nan theih vekin leilung tlun i uktu pawl cun an ukmi pawl kha an lal hnawh hai i hotu pawl kha khalin thu an nei ngaingai. Asinain nannih lakah cun cu bangtuk cu si hlah seh. Nanmah lakah pakhat khat in midang hnak i thupi a duh thupi a duh a si ahcun midang pawl i hnen um a ṭuan a ṭul. Nanmah lakah pakhat khat in hmaisa bik si nan duh a si ahcun sal nan si hmaisa a ṭul. Milai fapa cu ṭuanmi rianmi si loin mi riantu si dingah le Mi tampi tlen dingah a nunnak pek dingin a ra a si. Hi tawk ka thubuai a umnak cu dungthluntu pawl thinhennak a thlentertu cu James le Zebedee fa James le John in upatnak todan to an duh ruangah a si. Upatnak todan to an duh i Jesuh an dil ruangah an buainak si. Khami kha leilung tlun ah hin a si ringring ko. Kan Kawlram kan kan suahnak, kan rak ṭhannak Kawlram tla tu tiang a buainak cu zoha tamada a si ding, zoha ana nei ding ti ringring si ko. Kum 70 sung buai zo. Leilung tlun buainak paohpaoh cu todan cuh ringring si. Khami kha kawhhran ahcun si hlah sehlaw ti kha Bawi Jesuh Khrih a sim duhmi si ko ding ka zumh. Amah zumtu lakah cun um hlah seh. Vei tampi cu kan si lo hmang te kan rak ti nain kan thei ṭheo lo, kan rak si ṭheo. Milai kan sinak cu cu ringring si. Lal ṭuan ka duh lo hmang kan ti nain kan mithmai ah maw, kan ṭongkam ah maw, kan ziaza ah maw, kan theih loin a lang ringring ṭheo. Cumi cek le ziang ngai ah ka si ti theih kha har zet. Bawi Jesuh Khrih in leilung tlun ah hin a zirhmi lakah a tuahmi lakah a va thupui lawmmam ha ka timi cu a dungthluntu pawl ke a kholh a si. Dungthluntu amah thluntu nan theih vekin Palestine cu phanat an hruk i leivut a tam zet i khual an tlawn tikah an thlan a suak i an ke khal malte ciar i leivut thawn khati fe rero mi kha an ke kha an sayapa an bawipa in tidai a lak i pakan tumpi ah tidai ret i an ke a lak i a kholh sak i satpia hmang le hmang lo cu ka thei lo. Ziang til Bible ca an sim lo. A kholh hai i a kholh lawng si lo ziang ti tawal a lak tha ten a hnawh sak khai. Va mak ve ka ti. Zohmat in kan tuah thei lomi kan tuah dah lomi tuah khal kan tum lo ziang ati le acu lawmmam cu Bawi Sukrin a sang bik si nan duh ahcun sal si hmaisa u. Khami hmun vong thlen kha ol lo. Pastor Zoma le kei hai kawhhran upa 12 nan kel khol law in ti la. Kawhhran upa 12 ke kholhnak cu pastor ka tuan lo sawn ke ti tla kan ti bang ke va ti ka ruat thok. Ol te. Sinain Bawi Jesuh Khrih dungthluntu pawl ke 12 a kholh. Ṭawan an hnawh sak kai. Cule ziang a ti ti ahcun ke nan sa le sazapa le bawipa in ti keimah nan ke ka lo kholh si ahcun nan nih tla ziang nan kholh awk lo. Ke kholh awk kha kut i tidai tham i towel hne kha si lo khui tawn a thok ti cun thinlung a thok. Thinlung in a thok a kholh hmaisa lawng ah kut ah a lang thei. Tidai ah lang towel ah lang. Khui tawk in a thok ti cun thinlung ringring si. Khai thinlung kha ziang vek kha ti ruah tuk. Cule nangmah tein khai thinlung kha na nemter thei lo thei men. Sinan Bible ca in timi ciang si ti le khai thinlung kha nem tein a tuah theitu cama Pathian thauthau. Vei ka van siang hnek ke rak ai hnek lai. I think it's Ezekiel sung a si mang. Ezekiel 36 ah. Ziah tile Judah mi pawl kha mi puar thau zet phun kan si cu puar Mi mi an neh thei zet an thinlung uan an uar zet i minau tat kan cak zet ve mi si. Cia te le Judah siangpahrang uktu David san a Solomon sin ahcun leilung tlun kiangkam hmanh an uk thlu mi uk thlu ding an tum ringring theo i cumi thinlung kha Ezekiel he nganmi cu hitin si. Bung 30 le bung ruk cang 26 in ka thok cang 20 ngan ka thok na ke. Tidai thiangfai ka lo theh ding i milem biaknak hmuahhmuah le a lo borhhlawhtertu hmuahhmuah khal ka thiangfaiter ding a si. Thinlung thar le nunnak thar ka lo pe ding i lungto bang i a hakmi nan thinlung cu ka la ding i thinlung nemte ka lo pe ding. Nan sungah ka thlarau ka khum ding i ka dan pawl te ka lo thupekmi pawl hi nan thlun thei ding. Thlarau lungnemnak thlarau Pathian i thlarau nan lung chungah a um ahcun lungto bang na hakmi kha a puarthaumi kha mi tlung cuan a duhmi kha hling le so bang in a ummi kha a nem ding i tisa nem te vekin nan lung kha um ding i mi tangdor nan thiam ding i Pathian thlarau i thil tuahnak kha nan caah thupi tuk in timi si. Khami damter ding kha milai in kan ti thei lo. Kan damnak ding hi amah Pathian thotho a si. Cule Bible ca in timi ziang si ti le nan damnak dingah amah pan u. Midang cun an lo damter thei lo ding. Leilung tlun ah damtertu an um lo. Damtertu um hmang tiah an ti ding sinain atu fake a si ringring. Damtertu ngaingai cu Pathian a si. Pathian hnenah feh ula dam dingah a hmai ah bok u. Amah dah ti lo ahcun nan dam lo ding. Bawi Jesuh Khrih kan hnenah ra ula lungnem mi tangdormi ka si i ka thil ti dan hi cawng u. Nan thil a zaang ding in ti. Dungthluntu pawl kekholh pa hnenah thlen ah khin thil a zaang lungnemnak um si ahcun mi tlung tuan mi mi tlung tlun i cuan tum rero khi thil zaang hlah kho. Midang hna ka si deuh ti tla khal thil zaang cuang hlah kho. Thil rit em em sawn a si. A niam bik rak um sawn ah khan thil zaannak lamzin a rak si. Ti hi leilung dawn thawn cu kalh zet. Sana Bawi Jesuh dan cu cumi si. Proverb tumpi paruk a fate 16 kan 19 sungah a ummi ciang si ti le Pathian in a huatmi paruk a um a fihmi thil pasarih a um. Pathian nih a huatmi paruk a fihmi pasarih paruk le pasarih kom tikah 33 ti kha tinak a si lo. Anmah tong dan a si. Pathian nih huatmi a fihmi pasarih a huatmi paruk a fihmi pasarih ti tikah khan kanmah Lai kan tong dan i minung Pathian zat meeting nan kai kan ti tikah minung paruk pasarih te kan si ti vek kan ti khi si ko. Minung pasaruk paruk pasarih te kan si timi khi paruk khal si te pasarih khal si te. Minung paruk pasarih ti tikah khin 33 tinak si. Anmah tong dan si. Cu Pathian nih huatmi cu paruk a fihmi pasarih. Cumi lakah cun paruk pasarih lakah cun number one a retmi ciang si. Porhlawt mit silole porhlawt mit hmai number one a suai si. Pathian i huatmi, Pathian i fihmi paruk pasarih lak number one cu porhlawtnak, ruamkainak, ninghngalhnak, uarawknak, mi cung cuan duhnak ka si ve timi khi. Bible ca sungah hin Bawi Jesuh in a timi pakhat mi thinlung a khoihtu bikmi ka timi pakhat ciang si ti mah te kul hluan ngai ngan mi. Mi hrekkhat kha vorhlam ah nannih ka pa i lungawinak hnangamnak a va lut u. Ziangahtile mikhual ka sia in tlunter, thong ka tlak tik in ve, ka rilrawn tikah rawl in pek. Cuvek kan lo kan tuah kan theih ual lo Bawi Su a timi keimah i tefa lakah minau tabik hnen nan tuahmi khi ka hnen ah nan tuah a si. Keimah i minung lak i minau tabik khi a par in nan tuahmi khi an hin an hnipuan nan pekmi khi a rilrawn in nan va pekmi khi minau tabik nan va hnawmna hnangamnak nan va tuah khi kan hnen an pek a si timi kha kan siar tik khal ah kan thinlung in in ziang kan ti fei vek in dawttu hling vek in suntu si ringring kan ti theimi si theo lo i Bawi Jesuh Khrih timi tongkam cumi si. Cunah Christian lak khal an on lo zet Christian Bawi Jesuh Khrih timi hi. Minau tabik in an timi kha. Thukam hlun sungah atu le tu a timi cu nuhmei le mizonzai farah minauta a nu le pa i thihsanmi zohhmanh cawmtu nei lo ngakṭah Halkha ṭong cu ngakṭah nuhmei zohhmanh cawmtu nei lo ngakṭah zohhmanh kilkhawitu nei lo kha va hmuh suam hlah hai u nan hmuh suam si le nan parah ka thinlung mei alh in a alh ding a ti ringring khami kha Pathian nih dinhmun Bawi Jesuh Khrih khal dungthluntu pawl a ke khot lawng si loin mi para ziang nan tuah timi a sim tikah Bawi Jesuh Khrih in biakmi khal hi nauta bik hne ziang nan tuah ti kha thupi zet a riat si. Cunah kanmah i nauta bik i kan um lawng si loin mi nauta bik hne nih ziang ha kan tuah ti kha Pathian hmai rak thupi zet. Cule Bawi Jesuh Khrih tahṭhimnak a simmi pakhat pahnih te van ti hrih ning la. Nan thei ko Luka cauk sung ziang a ti. Pakhat pa Jerusalem khualtlawng Jericho a vei fe khualtlawng. Damia pawl an vuak a thi ti an ruat. Tlangbawi a ra zoh i a tuam hlawm lo tlansan. Levi pa ra la la le an pahnih Pathian hnaṭuan. Pastor le kawhhran upa. Levi pa na zoh hmu a tuam hlawm lo tlansan. Pathumnak pa ra. A thi ding lo ma hi mi ziang pa ti a va zoh i a va tuam hlawm i hma neihmi kha olive oil tla va toih i a rang pa ra a chuan i riahbuk a va ret i kha ṭha tein riahbuk pa rak zoh law aman an pekmi hma ka lo pek sak ding a hleifuan na pekmi sila ka ra kir ti ka lo san ve ding a ti khami lakah zoha miṭhapa tiah nan ruat bawi sun ti tikah a pathumnak kha fam te an ti Bawi Jesuh Khrih ziang a ti a pathumnak pa kha nan hmuh suam ringring mi Samaria pa ho kho Bawi Jesuh Khrih bia si Farasi e Sadusi e tlangbawi e Levi timi an tuahmi hmuahhmuah Bawi Jesuh Khrih in cutluk uar hlah a uarmi si Samaria pa an hmuh suam ringring mi pa i a tuahmi hau kho Bawi Jesuh Khrih khami hau kho Khapa vek kan va tuah u. A dang a ti hrih lai, um lai. Bawi Suk khual tlawn lam din minung mitcaw pahran ra. David pa in in dam ter ron ti ziang ka lo tuah sak kan mit min kan duh. Okay. Tlangbawi hnen va fe u ti an fe lai an mit a ming thlu an mit that a si lo. Siang si. Pharnat an nei mit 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 caw si lo pharnat. Pharnat pahra na nau kan dam kan duh an ti va fe pul thiam hnen ah thla lo cam kan an dam ding. An fe ah khan an dam thlu. Pakhat pan e ka dam ual a thei. Bawi Sukhren rak kir ka lungawi tuk a ti. Ziang tiin a dam kha pahra an si lo maw? Nangmah pakhat lawng khui ah na rat, dang pahra khui, pakua khui an si. Bawi Jesuh Khrih hnen i a ra i Bawipa ka lungawi a titu kha nan nautatmi Samaria pa ho ko. Ei, Judah san nih nan nautat ringringmi pa ho khu Bawi Jesuh Khrih a lawmmi cu ziangah naute bik an si si cun rian ṭha an ṭuan si. Cumi kha Christian dinhmun ah hin ralrin ṭul ringringmi cu kawhhran kan dinnak khal in ralrin ṭul ringringmi cu kan lakah kanmah kawhhran sung khal ah naute bik ziang an, an, an um ziang tin an nung kan kilkhawi maw kanmah tluk a nung thei lomi ziang an par ah kan tuah ti ralring ten nung a ṭul ring. Keimah i ka ton te mi nan hnen ah ka sim dah lo hmang ti ka sim hnek. Van Lian nu thawn kuam ah kum 20 hnih kan um. Thongkhat zakua sawm kua le kum riat hrawng in Kawlram i an rai kuam ah kum hnih sung ah cun an tampi an rai an zate thongkhat le zanga hrawng. Kawlram ah kan um thei lo kan tlan an ti Malaysia thlengnak kuam ah thlengnak kuam ah thongkhat zanga an thleng. Paisa tla keng cu ca le hnipuan tla keng cu ca lo ziang ah son hnipuan ta nan ken lo kan ti tikah hnipuan tampi thingkuang nan ken si le USM immigration in kuam ah an lo zoh ding i reipi um nan tum si hi an lo tin an lo khirh ding in ti ruangah kan handbag te lawng thawn kan ra an ti ai hnipuan lo tampi an ra. Paisa kha sawmani an ti hrek cu zanga an ti hrek cu zanga nei lo 50 thawn ra tlan. Kha pawl kha refugee raltlan kuam mi pawl in an theih dah lomi khuitawk nan ra Kawlram in Kawlram cu khui ah si ti hmanh thei lo. Tampi cu American citizen an si. An thei lo. Ziang tluk kan zonzai ti khal an thei lo, ziang tluk a farah ti khal thei lo. Keimah le Van Lian nu lawng Kawlmi kan si tikah ei kan tavuan sual te he tiah sun zan kan vak. Zo inn khat ah inn paisa pek te an neih lo inn khat ah minung 25 tlan riak cu. Zun thaw ek thawhnak hmat an co lo. Har dan cu. Voikhat voihnih cu zan tla cun a leng ah khua leng an zun an thawh ṭheo hna. An sorry sim ding ṭhalo nan an am zet sap ai va len na leng ah zun an thawh ti kan theih mai. Cuticun voikhat tla cu nunau nu in van nu telephone han call i sama ci cano sabu ba ma si do bu ti ziang ma ei ding kan nei nawn lo. Ziang han na nei ti ziang ma kan nei lo. Khoi na in ti kan va hawl ziang ma nei lo. Cooking oil rawl suannak palang hrek lawng arti pakhat pahnih cu lawng e kan va hawl le fangcang dip khat kan va lei kan va pek alu kan va lei kan va pek arti kan lei kan ah khavek kha minung thong in. kel kha oi lo zan khala kan it cu ca lo. Sinain an hrangah kan tuahmi kha ca kan ngan, Kawlram hi tluk kan har hau kha te ca kan ngan, naingan zi lam upa pawl kan sawm, bata zi lam upa pawl kan sawm, kan sin pi ha hi mi ho kan chan kan si dan cu si cu. Khami cu thudang va si sehla Pathian khuakhan nakin kum hnihnak an za ten thong kha zanga US government in a lak thlu America rampi an ra thlu. Florida, Jacksonville in, Atlanta in, Maryland in, Indianapolis in, Dallas in, khami cu khatlam va um seh la. Ka sim duhmi ziang si ti le khati a rami kha kanmah church keimah le van lio kan kainak Bayview Baptist Church ah rak kai ve ti kan sawm hai. Cule Mirang ṭawng an thiam lo ruangah Sunday school kan zir Sunday school building a ummi minung 200 300 hrawng ṭem ah khin cunah khan minung 50 kan khawm za kan khawm 150 200 250 si tik cun kan tlem a nawn lo 300 hrawng kan si tikah cun kan tlem nawn lai cule Bayview Baptist Church cun kum 15 kum 16 kan um zo an kawhhran cu kan kawhhran si cu an pastor pa cu ngaingai te cu keimah le Van Lian nu hawlmi si cu Rob Speaker kan ti thusim thiam zet kanmah i hawlmi si kan pastor a si te kan sawm an hnenah kan pastor pa le an chairman ah ca kan ngan zaangfah tein Kawlram ah rami refugee pawl hi Sunday school building ah kan tiam nawn lo main sanctuary hi ti vek nan ngeih pi tumpi 400 500 khawmnak um cu himi ah hin in khawmter hram u Zanlam pathum pali panga zanlam kan khawm thei ko. Nazi pakhat pahnih tambik kan rei ding. Cule kumkhuan kan khawm lo ding. Ziangahtile hi refugee hi US cozah nih an lak si ahcun kum khat an feh thluh ding. An lak lo si Kawlram an khirh thluh ding. Permanent hian kan um lo ding. Ta tha ten kan sim hai ca kan ngan van den nu thok. Pastor pa le an deacons meeting an an rel van le nu thon kan feh kan sim an duh lo cu teh in sian lo ziang si ziang so nan sian lo nanmah Kawlram mi kan lo sian a si le Tuluk pawl an ra ve ding, Japan pawl an ra ve ding, Korea pawl kan nih tla an ti ve ke kan ti cawk zik lo. Ruangah cun Kawlram tla kan lo sian lo. All right. Atu tawk i ka ruahmi cu this is not a Christian attitude. Himi cu Christian lungput si lo. Ka ti. Himi nan dinhmun a si ahcun Pathian thluachuah nan tong lo ding. Ziang khal van lian nu cu a tap. Hi tluk i mi zonzai mi nauta ei ding nei lo riahnak cu ca nei lo refugee thong khat leng lo Biakinn khawm kan duh. Kawlram ihsin Kawlram cu Buddhist thlir an si, Buddhist ram ihsin kawhhran malte simi an ra i nan biakinn kan khawm duh ti. Si ngai e, Buddhist ram in nan ra i kan hnen ah khawm o, inn hi nan mah ta si ve seh. Nan duh caan ah hmang o, kan nih nazi 11 pakhat tiang kan khawm, pali panga ruk ca lawng si si khawm u ti seh la mawi ding nain an ti riai lo. In khawm thei lo Van Lian nu cu ṭap ziang khal le Van Lian nu thawn biakinn dang kan hawl kan hawl le hlat lo peng khat peng hnih ah Calvary Baptist Church timi kan hmu an pastor pa an pastor pa cu hi Alabama mi si Reverend Paul McNeese Paul McNeese cu kan va sim. Cu ticun Kawlram a rami refugee pawl biaknak Pathian biakinn kan nei lo. Bayview in in sian lo. Zaangfah tein nan khawm lo caan i kan khawm thei ke maw? Ziang a ti nan thei maw cu pastor pa cu? A timi cu the building, church building is God's property and God's people can use it anytime. Biakinn cu Pathian ta a si. Pathian minung cun an duh caan hmang hai seh. Rau. Ah, cumi si Christian lungput cu. An khawm zahnih, zathum, zali, zanga kan an bia kan kan khat ṭheh. Kan nuam dan cu. Hakha khua ah, Falam khua ah, Tidim khua ah, Karen khua ah, Kachin khua ah, zarhkhat ah khua ah panga hman hman kan sak thei. Maktara. Minung Laimi zangai hla kan sak ahcun biakinn cu an biakinn kekkuai zikin hla kan sak. An pastor pa cu rak khawm ve theo. Ziang han na tuah ve kan kan tong na thei ual lo ka ti. Nan hlasak mawi tuk lawm ngai lo ngah lo te rak ka ring. Ei kan nuam dan cu. Le kha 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 biakinn ah khan inn kan sak i American cozah in hi refugee pawl kan lak hai ding immigrant officer in interview va tuah u doctor pawl an har dam to va check u paisa an nei lo le va pek u an ti paisa an pek hai thlakhat a zaruk hna lo bak in thlakhat zaruk an pek thlu ai an lungawi dan cu Laimi tam sawn cu Laimi Cule lungawi zu rak i in zu rak ri khal cu um pha pha fan sanan tam sawn cu an lungawi. Khati khan immigration an interview an tuah hai doctor an zoh hai i kum khat hlan ah an za ten America an kuat thlu. Khai kan khawmnak Calvary Baptist Church Paul McNeese tla cu a mitthli a tla. Ziah son a mitthli tlak ka fale vekin ka ruat hai an tlan thlua ti ka lungleng si maw ti aw si ngai. Ei ziang a cang an feh thlu hnu ah an feh thlu hnu kum khat ah thlichia typhoon a hrang ciammam i Guam cu typhoon thlichia cu kum khat vei thum vei li kan tong ringring cu ma kum khat hnu ah thlichia ra ciammam zan ṭim ah Khai Baptist Church kha a den ciammam i a za ten pak thlu. A zaten sanctuary a cem, pastor inn a cem, Sunday school building a cem, daycare center cem, inn li cem thlu. A thaizing ah van den nu thon kan Bayview a cem thlu e tian ti zing thlapi ta kan vong kan vong zo i kan thin nan nan dan cu kan biakinn cem thlu al. Zia Bible ca kha lak ding um hlah. A va poi ve. Cule thlanga thlaruk ah ziang a cang. Kan cha chairman Kawlram refugee rami pawl letkhan lo ding ti taza thu a neitu bik kan cha chairman Doctor si Doctor Duainas US cozah nan kai thong an thlak ziangah a thup tein pek lo ding timi si tam tuk rak pek mi cu kel cumi thlaruk hnu ah kan sawmmi pastor Rob Speaker cu kan kawhhran nan dawi ziang nan dawi a fapa kha kan biakinn ah pastor si ve seh tiah a ti ringring kan khop an ti an dawi a mitthli tla in hi siat la ra tlung ka thinlung ten ziang ka ti ka ti thau lo maw nan thinlung put hi mi si cu Pathian thluachuah nan dong lo ding mi vakvai raltlan ziang so nan biak nan khawmter duh lo Christian an si si Pathian duhtu an si si Pathian kan biak duh ti ra ta kan lo senh lo ti ziangah Cui pastor pa cu ne te bik kan hen a cangan Sa Stephen Hre Kio kan biakinn kan lo sian lo kha sorry keimah tavuan khan bik keimah overrule ding hmang u ti ding ka si nain ka ṭhelh in ngaithiam aw ti. Alright, in ngaithiam aw ti cu it's okay. But Kawl raltlan mi hrang ah cun too late. Ka sim duhmi a ziang si. Christian kan sinak ah hin Pathian in kan lamzin ah hin amah hmin in mi nauta mi zaangfak fah tlak ngakṭah kingro nuhmei nautat pang hlah u. Bawi Jesuh Khrih kha pawl sia ṭanmi cu Pathian nih kha pawl sia ṭanmi cu mi cung cu an duh tuk hlah u. Tang bik ah um tum u. Sal cang hmaisa u in ti si. Hnen um cang hmaisa u. Amos a tumpi panga fate pariat ah ziang a ti. Pathian in ziangtin nung ding ti ta lo sim hai. Dingthluk lairel thawn tawnak thawn nung u la tangdor tein amah Pathian thawn feh tlang u. Cumi ho kho. Dingthluk lairelnak thawn nung u la amah Pathian thawn tangdor tein feh tlang u. Khami nun si Christian nun cu sal nun cawng si hmanhsehlaw hnangamnak le lungawinak thawn khatmi lamzin si. Leilung in an thei ban lo. Bawi Jesuh kha a thei ban in zirhmi si. Cumi kha kum thar sungah tuah ciar si law, thlun ciar tum si law, kan kawhhran hi Pathian thluachuahmi kawhhran siseh, tangdormi Pathian kawhhran siseh, mi a upat theimi Pathian kawhhran siseh, Bawi Jesuh Khrih a len duhnak kawhhran siseh, Pathian i thluachuahmi kawhhran si hram seh. E, ngaitu nan zaten Pathian in thluachuah hram hai seh. Lungawi.